Djaluna mainta, parokianonan di Pro Catedral San Francisco a haya un sorpresa desagradabel. Manera bo por mira mi tras, un bentana di e bunita edificio aki kibra. Situashon sigur desagradabel pa e parokianonan ku stima e Pro Katedral di San Francisco. Awo tur tin ku bai yuda pastor pa asina aki drecha e bentana kibrá aki. Kon esaki a sosodé no ta muchu duidelik. Ta parse ku ta tin un diskushon pafó di e parokia den oranan di madrugá i aya un proyektil, den e kaso aki un bòter di serbes a wòrdu usá lansá kontra e bentana i esaki a bin kai te paden. Paden bo por a mira e parokianonan mes man na basora ta hasi e área aki limpi pa asina aki por hasi daño debí ku bo tin tur e pidanan di glas riba e bankinan komo tambe riba suela. Ki dia lo mira un mehora den e situashon di siguridat aki den área di sentro di siudat? Ta un pregunta ku nos tur kier un kontesta mirando ku ya kaba luna pasá Asta a purba di drenta kibra den e edifisio di Maria Convent. Pues situacion desagradabel cu ta presenta den centro di ciudad, inseguridad cu ciudadanonan ta sinti y asta e cas di Señor mes no ta respeta mas. Hunto cu Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e prome den noticia.